weisen mich so, beschattet das Wüstenland. Mit Wolken der Liebe bedeck ich daropp, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Ein herrlicher Führer ist Jesus, mein Herr, die Größte, das nimmt er mir ab. Halt fest mich, ob Stürme auch brausen umher, führt treulich mich bis an mein Grab. Er führt sich geachtet und weisen mich so, beschattet das Wüstenland. Mit Wolken der Liebe bedeck ich daropp, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Mit zahllosen Gaben der Gnade krönt, mit Liebe so tief wie ein Meer. Ich singe sein Lob, das vom Throne ertönt, für solch einen Heiland wie er. Er führt sich geachtet und weisen mich so, beschattet das Wüstenland. Mit Wolken der Liebe bedeck ich daropp, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Wie wellen äwagonen no de Klauss un wie sent vondoag bie de näajende Stoop. Un ekj woa een Poat doavon, de näajende es too lang toom de gaunz äwagonen, soo ekj woa een bät Poat doavon vondoag. Un ekj frei mie fa dise Jeläajenheit, wada mea von Woarheit to räden. Un wan wie de näajende Stoop aun denkjen doonen, dan woa wie mol een kjlien bät kjikjen, waut werkjlich Woarheit es. Wie haben veschiedenste Dinja en dise Stoop jehaut. De latste acht wia von Jeltvewaultunk. Un doa haud ekj uk twee Sessions aun. Un de latste een noch besondasch, woo wie kjennen met Jelt omgonen, daut Gott daut säajnen kaun. Un vondoag woa wie mol een kjlien bät kjikjen, woo kjikjt Gott aun ons aun. Un ekj well een kjlien bät een Jlikjnis vetalen von woo wie Wieet sent met de Famielje ooda soogoa een Wieet met Oabeida. Un wie haben veleicht toom Biespel fief Oabeida ooda 50 Oabeida, daut helt sikj jlikj. Oba woo kjikj wie nu aun ons Jeschaft, aun onse Buarie, Foarmarie, waut emma wie haben, met Oabeida, ooda uk met de Famielje? Soo, wie räakjnen daut väl aus Wieet, wan wie kjennen enwoaren, daut onse Oabeida, onse Kjinja, dee loten sikj nenn, woo ekj denkjen doo. Ekj weet, aus wie een Stootje befriet wieren, dan hauden wie uk Oabeida. Wie hauden vea Stekj, waut wie bie ons schaufen hauden. Un ekj kunn meist fuaz enwoaren, woont de Oabeida wia, waut soo denkjen deed aus ekj. Däm Oabeida durf ekj bloos eemol een bät sajen, waut ekj jedonen wull haben. Un ekj fua von doa äwa wajch un kjeem trigj, dan wia daut onjefäa krakjt soo jedonen, aus ekj daut wudd haben wullt jedonen haben. Aundre Oabeida wieren, dee must ekj mearere Mol sajen un emma wada erkjlären, wan ekj soo no Hus kjeem, dan haud daut waut aundasch jejäft, aus ekj wull. Daut meent nich, daut nu een Oabeida es een sea feina un de aundre sea schlajchta. Oba ekj must lieren, aus met de Oabeida omtogonen, opp soon Wajch, daut wie ons vestonen kunnen. Wan ekj bloos däm Oabeida wull hoolen, waut soo docht aus ekj, dan wudd ekj weinich Oabeida haben. Wie sent aule veschiedne Menschen. Un vondoag woa wie ons een kjlien bät en däm Wajch nenloten mol, woo Gott aun ons naunkjikjen deit. Un daut es een näajende Stoop. Waut sie ekj wieet bie Gott? Waut räakjent hee mie? Opp waut räakjent hee, waut ekj doonen? Un ekj hab daut hia een bät enjedeelt, ieeschtens natieelich. Wie weeten, daut Gott haft een Mensch jemoakt am toom Bilt, daut finj wie en 1. Mose 1,27. Daut Gott muak dän Mensch am toom Bilt. Soo, un wan wie dis Varsch brucken doonen, dan kjenn wie ons aul fuaz nenloten, onjefäa soo aus wie een Jeist haben, soo aus wie eene Seel haben, daut es onjefäa opp däm Wajch, woo wie kjennen Gott kjanen lieren. Soo, un wan wie doa wellen nengonen, un woo wie denkjen doonen, woo ons Senn es, daut es daut dichtste bie, daut wie kjennen dise Jlikjnis met Gott haben. Un doa sent veschiedne Wäaj, woo wie kjennen. Dit es daut jeistelje un seelische Poat. Un dan woa wie een kjlien bät natieelich nankjikjen, waut Gott jeplont haft met ons hia. Dan kjenn wie veleicht uk wada een bät en Betracht nämen, woo een Foarma es. Dee kjafft sikj een bät Launt un dee oabeit daut Launt met sien Jereetschoft un hee plaunt doa waut nenn un well eene Arnt haben. Daut es sien Ziel em Natieelichen, waut een Foarma well haben, daut et saul passieren. Un wan hee dan Oabeida haft, dan stalt hee dee aun, waut hee doonen saul, es et pläajen, es et cultivaten, es et plaunten, ooda whatever daut es, sprayen, dan räakjent hee opp, daut de Oabeida woat sprayen. Un hee räakjent uk opp, daut et Onjezeffa woat doot gonen, ooda daut Krut woat doot gonen, doa wua jesprayt woat, wiels daut es sien Ziel, daut es sien Plon. Un hee schekjt doa soont han, aus doa fälen deit, schett doa soont opp, aus doa fälen deit, un sprayt soont, aus doa fälen deit, jo? Wiels hee weet, aun waut daut licht, un daut es, aus hee schaufen deit. Un soo finj wie uk en 1. Mose 1,28, doa sajcht et uk, Gott sien Plon fa de Menschen opp dise Ieed wia, daut dee harschen deeden äwa de Welt. Jo, dee sullen fruchtboa sennen, dee sullen sikj vemieren, dee sullen de Welt oppfellen, un see sullen harschen äwa de Fesch un Tieren un Väajel. Soo, daut es een Dinkj, waut hee mie un die haft aunjestalt. Jo, un dan natieelich jedenkjen doonen, dan weet wie, wie haben Kjarpa von Ieed. Daut sajcht de Bibel uk. Wie sent von Ieed jemoakt, von Ieedkjlieta, sajcht et. Neem hee un schäpt dän Mensch doavon, un daut es waut du un ekj vondoag sent. Soo aus wie veleicht aus Foarma wudden vondoag dän Dach, hia kjeep wie aules goot un nie, oba dan sajcht junk, wie dan bud wie ons Jereetschoft. Wie buden ons Woages, wie buden ons Cultivators, wie buden ons veschiedenste Dinja. Un wie buden daut dan, aus ons daut fälen deed. Fa de Stap ooda fa de Oabeit, waut wie hauden. Un dit es uk waut Gott jedonen haft natieelich. Hee haft dise Welt jemoakt. Hee haft dise Natua jemoakt. Wie seenen, woo sikj daut Wota vewekjelt haft von Räajen, woat et naut, daut deit doaropp enne Ieed nenn, daut kjenn wie wada rutpompen. Daut es aula natieelich jemoakt, soo daut schauft. Un et es interessaunt, woo hee daut jemoakt haft, jo. Hia en Mexiko, hia haft hee dän Reservoir, nanen wie daut opp Enjlisch, siene Tank, wua hee daut Wota stored haft unja de Ieed. Soo hee lat de Boaj voll Wota räajnen. Un daut trakjt aula nenn, dan kjemt daut hia unja onse Stapen lijen. Ooda schwamen, waut daut Wota, lijen. Whatever daut haft. Doa es Wota. Un doa bowen een Loch nenn un holen daut rut. Un wan wie doa no Kanada opp dee Plak, wua wie wonen, doa kjemt too väl Wota. Doa, wan wie dän Borm moaken doonen, dan mott wie dän toostoppen, un see schält bowen äwa. Haft uk sien Wajch. Doa drekjt daut Wota de Ieed rut. Wan wie no BC, Alberta gonen, doa haft hee sien Reservoir opp de Boaj. Sea interessaunt. Daut schniet aula voll, de Winta, groote Schneeboaj sent doa. Un de Somma woat et soo väl woam, dan schält de gaunze Somma äwa de Rivers velenjen, dräje Stapen, daut jeft Wota. Soo interessaunt haft hee daut jemoakt. Un weetst du waut? Soo es de Mensch jemoakt. Wan wie too väl Coke supen, dan deit ons de Buck wee. Wan wie too väl Hamburgers äten, dan woa wie too fat. Un aul dise Dinja haft Gott jemoakt, woo daut schauft. Un wie kjennen soone Dinja äten, daut daut Fat aufdriewen deit. Ekj jleich daut nich, because daut schmakjt nich goot. Soo, ekj mott emma oppaussen, daut ekj nich too väl ät. Oba aul dise Dinja haft hee interessaunt jebut, natieelich, daut et schauft. Soo haft hee väl von de Dinja, waut wie latst hauden enne Jeltvewaultunk, waut deit Jelt aun ons? Natieelich. Un hee haft hia een poa Wieed, waut ekj hia well ruthäwen en dit. Hee sajcht: "Moakt junt de Welt unjadon." Daut es waut hee oppräakjent, daut wie doonen. Aul dise Computers, aul dise Overheads, aul dise Trubbels, waut wie aun onse Phones haben, daut es nich waut Gott jemoakt haft, daut es waut Menschen jemoakt haft. Oba hee haft aul dise elektronische Dinja en dise Loft nenjesat, wua wie dise Dinja kjennen ons unjadon moaken. Un daut es bloos wundavoll, waut wie dee Dinja brucken kjennen, natieelich om Mensajes to schekjen, Dinja to beschekjen, Bankrekjninj betolen, veschiedenste Dinja kjenn wie aul doonen, bloos en onse Schlopstow, kjenn wie sajen. Wie haben ons de Welt unjadon jemoakt. Daut es waut hee opp räakjnen deed. Wie haben Foatieja met Räda. Wie haben Jets met Flichten. Wie haben Schäp waut em Wota foaren. Wie kjennen meist aules doonen opp dise Welt waut wie wellen. Beschekjen, meist gaunz runtom de Welt, es bloos eene Tagereis. Wie haben ons de Welt unjadon jemoakt. Daut es wua Gott opp räakjent waut wie woaren. Oba, kjlien bät daut aundre, doa woa ekj dan noch dolla von räden, sent wie opp latst de Welt unjadon jeworden. Daut es een Trubbel. Doa woa ekj nu nich von natieelich räden, oba daut es waut väl Menschen, dee woaren de Welt unjadon. Dee rechten sikj äwa däm dolla no waut de Welt deit, aus daut see moaken de Welt doonen waut see well. Soo, waut wia Gott sien Plon? Näakjste Dinkj, hee well haben, wie sellen schaufen. Sas Doag saust du schaufen un beschekjen. Hee well haben, wie sellen Jelt, Selwa un Golt jäwen, Goot un Vee, mea aus bloos no Kjoakj. Interessaunta Varsch. Hee haft et hia beides bennen. Mea aus bloos no de Kjoakj. Soo, Junges un Mejales un Mana un Frues, denkjt doaraun, daut Gott velangt, daut wie woaren schaufen, doaropp daut wie something woaren haben to jäwen fa aundre Menschen. Wuarom? Wiels wie woaren emma Oame unja ons haben, wie woaren emma Kranke unja ons haben, wie woaren emma soone haben, waut nich schaufen kjennen. Doa sajcht hee, schauft un jäft, mea aus bloos doa enne Kaust nenlajen. Doo something waut doa productive es, waut doa wiedakomen deit. Äwa de Fesch, äwa de Väajel, äwa de Tieren, doaräwa sell wie harschen. Un daut sajcht en Esra 1 Varsch 4, un dan sajcht et Esra 7, 18, jäft Jelt no Gott sien Wellen. Soo moakt Gott no Jelt, hm? Krakjt soo, ekj well nich krakjt sajen. Moakt Gott no Gott sien Wellen. Moakt Jelt no Gott sien Wellen? No, jäft Jelt. Daut es waut hee well haben. Jäft Jelt no Gott sien Wellen. Soo, daut es natieelich. Un ekj well junt aula Moot toospräakjen, un daut es een Enj Stoop, wua wie motten bät kjikjen, waut Gott sien Wellen es. Ekj saj emma, wie Mennoniten, dee wie niemols aunspornen un schaufen gonen, wan wie raken aula soo sea un wellen aula soone Klompes Jelt moaken, oba ekj sie beduat, daut nich väl von onse Mennoniten doch noch ful sent. Wie sent doch noch ful, met waut? Met daut waut Gott well haben, daut wie natieelich sellen doonen, jäwen. Ekj hab maunchmol Menschen en ons Office aul jehaut, dee froagen mie eemol, es daut needich, daut ekj noch waut Jelt wajchjäwen doo? Un dan sajcht de Jan to mie, ekj hab noch niemols. Ekj hab emma bloos jerakat un jeschauft, seenen daut ekj wull de Famielje feeden kjennen. Un daut rieekjt niemols too, waut kaun ekj noch wajchjäwen? Soo, ekj saj maunchmol, dien Ziel es veleicht nich jewast, de Famielje to feeden. Dien Ziel es veleicht jewast, soo to läwen aus de aundre. Soo, de aundre wia die unjadon. Nich de Welt wia die unjadon. Du fangst aun, de aundre peer pressure aun, de Jewault met schaufen, seenen to jewennen. Un dan hab wie nuscht toom jäwen. Daut hieet aula en miene Fupp nenn. Weetst du waut? Frieha dan wia doa een Noba bie ons. Dee säd, see emma, een sea wieetvolla Noba, oba bloos emma fa eejentlich foll am daut Jelt en siene Fupp nenn. Hee räd un hee deed, soo aus wan hee väl Menschen holp un aulem halpen wull, fa aule toom Nutzen sennen, oba to gooda Latst glipst am daut emma en de Fupp nenn. Soo sent wie uk soone Mennoniten daut. Wie haben soone glaute Fuppen, daut daut Jelt felt doa bloos emma nenn. Oh, wie wudden aula sajen, ha, daut wensch ekj kunn ekj sennen, daut wudd nich schaufen. Oba doa wia woarschienlich een ziemlich groota Habsucht bennen. Un weetst du waut, daut es interessaunt, woo Magneet schaufen deit, un daut es interessaunt, woo een Schlauch schauft, waut doa suen deit. Daut mau eemol kjemt von een Auffaul bie dan aunjefloagen doa, jo? Un wan doa too väl Jeltsucht es, aun de Unjakaunt von de Fupp, dan mau eemol glipst daut dan aun. Du hast diene Haunt nich dicht bie met Jelt hoolen, daut es veleicht daut bloos nenn, jo? Un dit es een kjlien bät een Biespel von, dan mau eemol sent wie de Welt unjadon. Un de Bibel sajcht aundasch. Goot, nu sent wie krakjt en daut Fleeschelje aunjekomen. Un daut es mien näakjstet Thema. Un doa well ekj een bät een Bilt wiesen, waut ekj saj, waut fleeschlich es. Entlich kaun ekj daut mol seenen. Dise Habsucht, waut ekj säd, wan ekj de Welt unjadon sie, enne Städ daut dee mie unjadon es, Doa es, wua ekj aunfang fleeschlich to schaufen. Doa es, wua mien Ekj-Sennen aunfangt en Kontroll to woaren. Un daut Ekj-Sennen, dee haft sikj gaunz toojedakjt. Weet jie, jieda Mensch, waut een bät een Ekj-Sennen haft, dee haft uk een sea nata Huachmoot. Un wan hee enwoat, daut de Ekj-Sennen schauft, dan deit hee eene schwoate Dakj doaväa met sienen Huachmoot, om daut et nich saul to seenen sennen. Un daut es, waut wie hia seenen en dit Bilt. Daut Hoat es schwoat. Wie kjennen nich seenen. Un wie wellen vondoag oba kjikjen, woo kjikjt Gott aun soon Hoat? Nu es daut krakjt soo. Daut es schwoat, daut es dunkel. Daut es nich mea Ensecht. Daut es nich mea Connection met daut Licht. Daut es Diestanis. Un daut es, waut passieren deit. Well, wie finjen en Reema 8, Varsch 5, daut sajcht, wäa doa fleeschlich jesonnen es, dee es fleeschlich. Wäa doa jeistlich jesonnen es, dee es jeistlich. Soo, daut es sea kloa. Paulus schrift daut gaunz kloa, doa derw wie nich äwa twiewlen, un doa darfst du nich äwa twiewlen, daut wan du een bät ekjich best, ooda een bät habgierich best, ooda aunfangst de Nobasch unjadon to woaren un vesieekjen dee no to komen, daut es fleeschlich. Dee es soo jesonnen. Un wan hee soo jesonnen es, dan moakt dee Actions opp dee Senn. Un waut sajcht et, de näakjste Varsch, de säwende Varsch sajcht et, aun daut Fleeschelje haft Gott kjeen Jefaulen aun. Soo, wie wellen vondoag kjikjen, waut kjikjt Gott dan aun? Woo sitt Gott ons? Well, hee sitt ons äwa däm en dise Ekjichkjeit un de Fleeschlichkjeit, doa kjikjt Gott schwoat no. Daut es aules unja däm Fluch, waut dise teuflische Macht hia opp dise Ieed deit. Daut es fleeschlich sennen. Un wie Menschen, wie dakjen daut too. Ekj sie all right. Wan du noch jleefst, daut mie waut fält, kjemma die om die selfst. Ekj woa mie aul weeten. Ekj weet daut goot, daut ekj Fäla hab, oba daut es nich diene Sach. Doa woa ekj mie met weeten. Un wan ekj ieescht woa wellen de Fäla loosloten, doa woa ekj mie om kjemmren, kjemma du die om dient. Weet jie waut? Daut es een Mensch, waut soo sitt, aus dit Hoat sitt. Daut es nich Jemeenschoft. Daut kaust du plötzlich feelen. Oh, wie kjennen nich dän näakjsten em Hoat kjikjen, oba wie kjennen sea boolt enwoaren, waut daut fa een Mensch es. Daut woa jie aun mie enwoaren. Ekj darf hia goanich puchen, woo fein ekj sie, un ekj darf mie uk nich veachten. Jie kjennen seenen, wäa ekj sie. Un soo kaun ekj seenen, wäa jie sent. Wie kjennen em Hoat nenkjikjen, oba aun de Frucht, waut doa rutkjemt, daut es, wua wie daut seenen. Un Ekjjet jeft ekje Frucht. Fleeschlich jeft fleeschelje Frucht. Soo daut es, waut Gott sien Wuat sajcht, un daut es, waut doa stemt. Daut es Woarheit. Soo, doa haft Gott kjeen Jefaulen aun. Soo, un dan fleeschlich haft hee ons noch wada dän frieen Wellen jejäft. Wie kjennen ekjich sennen, wie kjennen naturich sennen. Gott sajcht nich, du motst, hee jeft ons Jeläajenheiten, wua wie rut kjennen. Doa hab wie eene Klauss jehaut. Un dit es Gott aun ons fleeschlich naunkjikjt. Hee jeft ons dise Jeläajenheiten to wälen un loostoloten. Jo? Ekj hab hia noch een Bilt, waut ekj haustich well met äwagonen. Dit es uk soon Staut, waut wie dan mau eemol seenen. Wan wie fleeschlich sent, dan sent wie vom Fleesch jebungen. Onse Fleeschlichkjeit helt ons faust. Wuarom? Wiels wie sent fleeschlich, daut es daut deit. Un dit sent de Jebungenheiten, waut wie finjen aun ons. Un dit es wua, woo kjikjt Gott dan aun? Dis Maun hia, dee fruach, kjikj mol, woo Gott dan aunkjikjen deit aun diene ekje Kjäden, wua du die selfst jebungen hast. Un dan haft hee daut Wuat Vejäwunk. Soo, weet jie waut? Wie sent rein aula soone Menschen, waut met Kjäden jebungen sent. Bloos derch dise Vejäwunk es, woo Gott de Kjäden loosnemt, daut wie kjennen frie woaren. Un dit sent wieetvolle Dinja. Hia kjenn wie een kjlien bät seenen. Habsucht, mea Jelt, emma mea, un too drock. Soo, daut es een kjlien bät, woo Gott aun Fleeschlichkjeit aunkjikjt. Daut sent dise Dinja. Habsucht. Mea Jelt. Emma mea un mea. Noch een Jeschaft. Noch een bät Launt. Un weetst waut? Hab ekj aul jehieet, een Farma es rein emma oam, bat aum Grauf licht. Dan es hee rikj. Waut halpt et dan? Soon Farma, dee kjaft sikj, daut säd ekj latst aul, oba daut es Gott dan aunkjikjt, jo. Dee well een bät mea. Jo, noch een bät Launt. Dan haft hee daut, ooda fält een jratra Trakjta, dan fält een jratra Cultivator, dan fält een jratra Planter, dan fält een jratra Combine. Un dan haft hee een bät too groot jekoft, dan fält am noch een bät Launt, daut hee daut utnutzen kaun. Un daut haft niemols balance. Dan hab wie noch feine groote Junges, 18, 20 Joa, dee sajen: "Papa, wie haben noch een bät Launt. Ekj well Poat nämen." Okay, ekj well nich mea, oba wäajens die doo ekj daut. Okay, ekj sie wada de Welt unjadon. Soo, wie haben jenuach von daut. Dit es Gott aun daut aunkjikjt. Habgier. Dän frieen Wellen. Jo, wie haben noch een Bilt, waut ekj junt well wiesen. Un doa tweschen sent wie välmol, wua wie twiewlen doonen. Fleeschlich. Waut saul ekj doonen? Un weetst waut? Gott haft absolut kjeen Jefaulen doaraun. Josua 24:14. Un daut es waut ekj junt aula well metjäwen vondoag. Wält junt vondoag, wäm du deenen west. West du de Welt unjadon sennen, ooda west du die de Welt unjadon moaken? Wäl die daut. Moak eene Entscheidunk, eene kloare Entscheidunk, wua du weetst, waut du west doonen. Josua fruach disen: Well jie noch lenja soo aus dit läwen, soo aus june Väta en Ägipten deeden, unja dän Jetzendeenst? Un ekj wudd junt froagen: Well jie noch lenja unja disen Druck von june Fleeschlichkjeit läwen? Ooda well jie junt entscheiden, junt de Welt unjadon to moaken? Waut meent daut, de Welt unjadon moaken? Daut jie kjennen nä sajen to jun Fleesch. Wan de Janka wada aun de Hecht jeit, wada aun de Spetz Dak, fa Frues un Mana, whatever daut es, mie jankat wada. Un wan wie nich kjennen nä sajen, dan weetst du, du best däm Janka unjadon. Un dee fieet die en aulahaunt Trubbels nenn. Sea väl Menschen, dee sent jebungen aun dise Jankasch. Dee kjeepen daut, waut an jankat. Un dan rieekjt daut em hinjaschten Enj nich ut. Dan brucken see Help. Well, ekj wudd sajen, du hast ieeschtenfauls Help jebrukt. Soo, dit es een bät dit fleeschelje Poat, woo Gott an aunkjikjt. Näakjste, wie haben daut seelische Poat. Un hia hab ekj de Beroopunk, waut wie haben. Aus seelischet Poat. Well, hia hab wie eenerlei, daut wie seelisch nom Kjriez gonen, kjneeen un prachren om Vejäwunk, seenen en, wäa wie sent, om daut wie onse Seel kjennen em Fräd brinjen, jo? Un daut es onse Entscheidunk. Wie kjennen daut, wiels Gott haft daut reed jemoakt. Hee kjikjt ons aun, hee haft aules betolt. Hee sajcht, äwen diene Sind well hee nich mea denkjen. June Ontugent, june Onjerajchtichkjeit, dee schrift hee aula mea aun. Un hee well läwen met ons toop. Un hee räakjent, daut wie woaren aunnämen. Daut wie de Sind loosloten. Doatoo bruck wie nom Kjriez to gonen. Daut hab wie aul enne Klauss jehaut, oba dit es nich onse Beroopunk. Dit es de Wajch no onse Beroopunk. Wie brucken dit to doonen, daut wie onse Beroopunk woaren utläwen kjennen. Un dan, wan wie daut haben, dan priesen wie Gott fa de wundavolle Radunk, waut wie haben. Oba daut es noch nich onse Beroopunk. Gott kjikjt opp mea von ons aus bloos ons loten raden von dise sindelje Welt un sennen jlekjlich opp dise sindelje Welt. Hee haft ons to something beroopen. Un daut es, wua wie sellen gonen, Efeesa 4, Varsch 1 un 2. Dit es werkjlich onse Beroopunk. Wan ekj de Bibel läs, dan finj ekj daut soo steit. Hee kjikjt aun ons aun opp soon Wajch, daut hee well sien Rikj, daut Himmelrikj. Wie denkjen veleicht soo, daut Himmelrikj es doa em Himmel. Weetst waut, Jesus brocht daut Himmelrikj hia opp de Ieed. Daut es wua et es. Daut es wua hee schauft. Un hee räakjent opp ons, daut wie woaren sennen, wua dit passieren woat. Doatoo haft hee ons beroopen. Derch waut? Derch Sindenvejäwunk. Nich bloos Vejäwunk, Oppstonunk, Läwen soo aus Christus. Un ekj kaun junt eene lange Rieej Varsch sajen, waut krakjt dit rutbrinjen doonen. Oba ekj well nu nich Tiet nämen fa daut. Oba wie woaren no Aposteljeschicht 2 gonen, een kjlien bät doavon räden. Doa sajcht em 38. Varsch, woo wie kjennen no onse Beroopunk komen. Hia es et Buße doonen. Taufen loten. Waut meent taufen loten? Daut meent nich daut Wota aum Kopp jeeten, daut meent daut Hoat rein wauschen loten. Derch waut kjenn wie daut loten rein wauschen? Daut sajcht en Reema 6, Varsch 3: Aul jie waut jetauft sent, un ekj meen nich met Wota jetauft, aul jie waut haben Buße jedonen, weet jie daut, daut jie opp dän Doot Jesus Christus frie woaren von Sind? Daut es eene Taufe. Un daut es waut de Taufe aunhelt. Soo, dit bruck wie. Dise Beroopunk bruck wie. Ieeschtens Buße to doonen, tweedens ons reinwauschen loten derch dän Gloowen aun Jesus Christus, un dan sent wie reed. Dan sajcht et wieda, dan woa wie de Gow von däm Heiljen Jeist kjrieen. Soo, un wan du un ekj dise Gow von disen Heiljen Jeist jekjräajen haben, doa es wua derch Gott schaufen kaun. Un hee räakjent doaropp, daut wie woaren daut doonen. Hee woat ons raden, hee woat ons erfellen, un dan woat hee ons brucken. Wada Efeesa Kapitel 4, sent sea feine Varsch, waut ekj jleich. Daut sajcht, daut es bloos eene Taufe, daut es bloos een Gloowen, daut es bloos een Har, daut es bloos een Gott, daut es een Gott, waut een Voda es, äwa ons aula, un daut es een Gott, waut een Voda es aun ons aula, un daut es een Gott, waut een Voda es derch ons aula. Un daut es, wuatoo wie beroopen sent. Daut Gott sienen Jeist woat derch ons schaufen. Ha jie mol Gott seenen Dinj doonen hia opp dise Ieed, waut nich derch de Menschen jeworden es? Oh, wie wudden sajen, väl. Hee deit väl Wunda. Oba sien Heil wiedabrinjen, sien Evangelium wiedabrinjen, sien Plon wiedabrinjen, siene Jemeent buen, siene Brut reed moaken, daut deit hee derch ons. Un daut es waut hee opp räakjnen deit. Un dise Veheetunk, opp dise Beroopunk, es et kloa, daut wie Kjinja Gottes sent. Soo, daut es kjeen Twiewel aun, wan Gott daut jesajcht haft, dan woat daut passieren, aus du un ekj daut loten, daut es onse Entscheidunk. Un daut es waut ekj junt well sajen, Gott kjikjt doaropp, opp ons aun. Hee haft de Bibel loten oppschriewen opp siene Profezeiungen un uk opp siene Beroopungen, waut hee fa ons haft, un de Gowen, waut hee ons jejäft haft, opp daut haft hee daut jedonen. Un wie sent sea väl mol een bät soone fule Mennoniten. Weet jie, wuarom ekj ieescht räd von, aus wie nich mau een bät ful wieren? Oh jo, de mieeschte Dinja kaun ekj goot doonen, waut mie goot jeit. Meist aus Henry Ungerlath säd, hee säd, mau am foadich woaren wie sea eefach. Rein kjeen Trubbel, doot bloos aus ekj et well, dan woat et scheen schaufen. Un dit es een kjlien bät, wäa wie Menschen sent. Wie wellen bloos ons Wellen gonen. Oh jo, wie wellen nich no de Hal, doa hab wie kjeen Twiewel aun, wie wellen onbedinjt Gott haben. Wie wellen onbedinjt nom Himmel. Daut es kjeene Froag. Oba et kjemt, daut Gott sajcht, go. Daut es waut et brukt. Un dit es waut wie beroopen sent. Go. Ekj deed latst een Varsch noseenen, ekj jleew wia acht Varsch, waut ekj groot hastich funk, wua et emma wada sajcht, sto opp un go. Un soo säd hee äwen to dis Loma, sto opp un go. Un dit es onse Beroopunk. Un dit es waut ekj junt well vondoag metbrinjen, daut Gott räakjent opp, daut wie woaren oppstonen un gonen. Un doa mott ekj een kjlien bät beschämt drauf kjikjen, wan ekj mien Läwen betracht, woo väl mol sie ekj een fula Mennonit jewast. Woo väl mol, wan Gott mie waut aunläajen muak, dan socht ekj ne Uasoak, krakjt soo aus kjliene Kjinja doonen, mie deit de Been een bät wee, ekj kaun nich sea goot, vondoag kaun mien Brooda daut doonen. Ooda mie deit de Buck too wee. Ooda mie es de Kopp too dieslich. Mie jankat vondoag nich to schaufen. Oba weet jie waut? Wan wie schempat metfoaren no Stua ooda metfoaren no Staut, dan hab wie gaunz vejäten von onse Kopp wee doonen. Un soo, ah. Un dit es waut wie jeistlich ful aun. Aul jie waut wadajebuaren sent, waut nich sent, got nom Kjriez. Oba wan jie sent, dan wudd ekj sajen, stot opp un got. Gott haft waut fa junt. Soont jeft et nich, daut Gott junt woat raden un lot opp dän Stool setten un junt kjeene Oppgow jäwen. Soont jeft et nich, daut hee vondoag junt hia woat loten rutgonen, onen daut jie woaren kloa han, ekj well gonen. Ekj vesto de Bibel soo, wan dit sajcht hia, daut derch dise Veheetunk opp de Beroopunk woaren see en, see sent Kjinja Gottes. Un wie twiewlen välmol, aus wie sent. Wuarom? Wan wie gonen nich. Wie setten un luren, dan weet wie nich krakjt, waut de Unjascheet es von ver bekjieren un no bekjieren. Un some Menschen sajen soogoa to mie, von doa, wua ekj mie bekjieet hab, es mien Kaumf sea väl schwanda. Stemt daut met de Bibel? Daut sajcht, wie woaren fighten motten, wie woaren Schwieet kjrieen. Oba hee sajcht, hee Krauft en ons es stoakja aus dee en de Welt. Wuarom wudd wie jleewen, daut ons Kaumf es schwanda? Daut es doawäajen, wan wie ons gaunz bestendich opp een Stool fausthoolen un wie hucken doa. Dan puaken ons wada. Un dan saj wie, oh, daut es een schwoaret Läwen. Ekj weet nich, woo ekj kaun Christ sennen, soo es dit. Mie woat aunjepuakst un aunjepuakst un ekj well hia setten bliewen. Daut es waut ons Fulheit es, jo? Un Gott räakjent opp, woat something passieren. Un ekj jleich dit. Hee sajcht, lot junt raden von dise Vebiestanis. Lot junt mol loos von dän Stool. Jo, väle Menschen, dee bliewen doa opp de Kjneeen un bäden un bäden, Gott, please help. Ekj kaun die nich feelen. Ekj wudd mol jleichen, wan du mol eene Wolkj leetst raufaulen, daut ekj mol wist, ekj wia een Kjint Gottes. Un daut kjemt kjeene Wolkj. Ekj wudd jleichen, wan du mol eene Duw leetst hia landen, soo aus du doa bie Jesus deetst. Ekj wudd jleichen, wan ekj mol eene Fiaflaum haud aum Kopp. Un ekj huck doa un bäd. Weet jie, daut es eene Fulheit. Hee sajcht, got. Un wan du woascht gonen un doonen, daut es wua du Gott woascht seenen. Daut es wua aul dise Dinja passieren. Oba nich met ful sennen. Hia sajcht hee, lot junt mol loos von aul dee Vebiestanis. Un dan ha wie noch väl soont jelieet, jo. Jo, daut mott jewälda sennen. Nu haft mie kjeena jesajcht, ekj sull. Un ekj well dee Menschen nich rajcht, oba ekj haud mol eenen, dan saut ekj en de Mission Board wia, en Missionskomitee wia, en onse Kjoakj. Dan kjeem een Brooda no mie un säd, weetst waut? Ekj hab Gottes Jnod beläft, ekj sie soo dankboa. Un wan du aus Missionsmaun mau eemol eene Jeläajenheit sitst fa mie waut to doonen, lot mie weeten, ekj well gonen. Okay, sea scheen. Ekj neem sienen Nomen. Un daut dieed uk nich lang, dan wia eene Aunfroag äwa eene Missionsoabeit, Utlaunt. Un dan roop ekj disem opp un säd, ekj well met die spazieren. Dan spazieed ekj met am. Dan säd ekj am, weetst waut, du boodst die latst aun un du sätst waut die interessieed, waut du eene Gow haudst, ekj hab krakjt soone Oabeit jefungen. Tja, wie die haft, om doa äwa Launt foaren, doa Kjinja lieren. Oh, sajcht hee, wua? Na, du woascht jeschaufen. Waut weetst du wua? Jo, doa äwa Launt. Well, dan woa ekj ieescht mol bäden, seenen waut Gott sajcht. Hee wull noch lenja aum Stool sitten un seenen, aus de Wolkj wudd opp am nopp komen ooda nich. Daut es waut passieet. Un weetst du waut? Dis Maun, dee kjeem nich. Dee bleef sitten, dee bleef sitten, dee bleef sitten. Un hee kjeem nich doatoo. Well, woo kjenn wie Gott siene Stemm hieren? Un nich daut ekj mie well erhäwen, nä, vestot mie nich soo. Oba wan een Mensch sikj aunbeeden deit, bie een Missionskomitee waut säkjen Oabeit, un dan finjen dee waut eene Froag doano, dan weeten see noch nich mol, aus Gott jefroacht haft. Woa wie met oppwaken, jo? Oba waut fa Wajch frajcht Gott? Un hia sajcht et, daut, lot mol loos von daut. Weetst du waut de 41. Varsch sajcht? Doa worden Menschen jereinicht em Hoat un to Gott sien Lief aunjedonen. Bie 3000. Daut passieed doa de ieeschte Tiet. Ah jo, daut wia uk doa, wua Jesus jewast es. Woo, how about hia vondoag? Hast du mol aun jedocht, daut du best beroopen, toom 3000 Seelen no Jesus brinjen? Ooda 5000? Hast du eene Mot jesat? Ooda wurscht du wellich sennen, toom weens eenen? Oh, wan wie von 3000 räden, dan saj wie, hey, soo, no, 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 soo groot stoot dee nich. Soo groot well ekj nich sennen. Weetst du waut, daut es äwahaupt nich onse Sach, auf dee no Jesus aunjenomen woat ooda nich. Onse Sach es, däm Jesus to wiesen, derch ons Läwen. Daut es onse Oppgow, daut es waut hee velangt von ons. Doa räakjent hee opp un daut es waut passieren woat. Sajcht hia soogoa, aus Petrus ieescht aunfunk to räden, dan kunnen see even aul de Sproak vestonen. Un daut es wundaboa, waut du kaust doonen. Un daut es waut Gott opp räakjent. Du woascht soone Sproak läwen un räden, daut Menschen woaren Christus seenen aun die. Un daut es waut de Menschen woat toobrinjen to de Städ. See bleewen gaunz tru en dise Jemeenschoft. Waut deeden see? Broot bräakjen un bäden. Waut von Broot bräakjen? Oh, wie jleewen, see haben veleicht aule Dach Owentmol jehaut. Some Menschen sajen daut. Jo, du motst jieda Dach Owentmol haben, wan see haben täglich Broot jebroaken. Weetst du waut een Brootbräakja haft aunhoolen daut? Daut Owentmol waut wie hoolen es eene sea feine seelische Jemeenschoft un ekj räakjen dee grootoatich väl, oba daut helt nuscht aun, wan wie nich em Hoat Gott sien Läwen utdeelen doonen. Läwen, waut werkjlich Christus em Hoat rutdachen deit. Daut es waut doa waut talen deit. Un dit es waut see täglich deeden. Un daut sagen de Menschen. Un doa worden Menschen bie de Jemeent biejedonen, emma mea un emma mea. Un daut es waut Gott opp räakjnen deit, daut wie woaren doonen. Aula wieren deep erjräpen. Un daut passieeden Wundasch un Tieekjens. Breeda un Sestren em Harn, wadajebuarne Kjinja Gottes, see jie dise Wunda von Dach un Dach, waut doa Stund fa Stund passieet. Menschen waut bedrekjt un jebungen sent, depressed sent, Pellen brucken, weet nich waut aul. Un du kaust mau eemol met een frintlichet Jesecht gonen un daut Broot bräakjen. Waut meent daut, daut Broot bräakjen? Wie kjennen sajen, däm Mensch sien Fleesch mol bräakjen. Woo kaust daut bräakjen? Derch de Woarheit von dis heilja Jesus. Daut es waut doa passieren deit. Un daut es waut hia passieet. Doa sent Wunda. Oh, some Menschen kjennen aulahaunt Wunda doonen, oba kjenn jie beläwen, daut werkjlich Menschen woaren jeleest von Jebungenheiten? Aule Gleubje wieren toop un see hauden aula jemeensom. Woo plietsch sent du un ekj met Gott sien Wuat? Woo väl Menschenforcht hab wie noch? Woo väl sett wie noch bloos opp dän Stool un luren? Woo väl ligg wie bloos emma jieda Owent un prachren wada om Vejäwunk? Gott, jo, morjen woa ekj bäta schaufen. Jo. Wan du mie morjen woascht eene feine Jeläajenheit jäwen, wua mie daut nich woat too schwierich schienen, dan woa ekj doaromshaulwen morjen een kjlien bät von die räden. Es daut waut wie sent? Dise deeden. See deelden jieda eenem dan aus et fälen deed. Oh, daut natieelich kaun uk sennen, jo, daut es natieelich. Oba ekj well nu de jeistelje Sied. Hast du aul dän Fräd aunjedeelt, waut du en dien Hoat hast? Ekj weet, du best dankboa, wan du von Sind best frie jeworden. Ekj weet, du best sea dankboa, daut du best von diene Jebungenheit losjekomen. Un hia kjenn wie väl oppnämen. Ekj jleew, wäa schmeekjt vondoag noch? Häft mol Haunt opp. Kjeena. Wäa haft jeschmeekjt? Häft mol Haunt opp. Sie jie dankboa, daut jie sent losjekomen? Häft mol Haunt opp, wäa dankboa es, es losjekomen. Huach, dan es ham. Hast du dee Freid un Fräd aul aunjedeelt met aundre, waut doa schmeekjt? How about Alkohol? Wäa haft Alkohol jedrunken? Häft mol Haunt opp. Yes. Wäa es losjekomen? Häft mol Haunt opp. Best du dankboa doafäa? Deelst du dän Fräd aun? Deist du waut aun? Sieekjst du Menschen opp, waut ne Jebungenheit haben? Halpst du dee? Hast du een Metlieden met dee? Ooda sajchst bloos: "Ha, du super, wan du mol wust, du kaust goot opphieren." Waut doo wie? Un dit es waut dise deeden, dee bleewen bestendich toop un see läwden en dise Freid. See deelden aun, aus et fälen deed. See lowden Gott un see fungen Freid em Volkj. Un weet jie, daut es waut mie freit. Un ekj well nich bloos negativ sennen. Wie sent latste Tiet veschiedne Städen jewast, en Paraguay un en Alberta un en Manitoba un en Bolivia un en Belize un ekj weet nich wua wie latste Joa jewast sent. Un ekj see daut äwa un äwa, wua Menschen frie woaren. Ekj weet, Gott siene Beroopunk, dee wirkjt. Oba best du hia vondoag noch ful? Weetst du goanich, daut Gott die uk beroopen haft, wieda to komen? Un wan du wadajebuaren best, dan wudd ekj sajen, enne Städ morjen jrebblen, waut du aules west fa Oabeit doonen, woo väl du schacharen woascht, woo väl Business du woascht doonen, un woo väl Korn du woascht derchfoaren un sprayen, dan doo mol een kjlien bät aun denkjen, aus du noch eene Jeläajenheit hast, morjes un morjes ooda vondoag Owent noch, dise Freid mol rutbrinjen un werkjlich dän Mensch freidich moaken. Dan sajcht et, un weetst waut, de Har, dee fieed Menschen to de Jemeent un dee worden jerat. Un ekj wensch, du gaufst nich opp, ver du kaust mea Menschen haben no Jesus jeleit. Wie kjennen dee nich raden, vestoot nich soo, Jesus auleen rat dee, oba hee velangt, daut wie woaren dee no de Radunk brinjen. Un daut es, wua Gott opp räakjnen deit. Soo, wie woaren noch een bät äwagonen em Jeistlichen aun. Soo, dit es de Jemeenschoft, waut hee räakjent, daut wie woaren hia doonen. Bekjant june Sind, dit es uk daut Poat, waut eene seelische Jemeenschoft es. Soo, dan go wie em Jeistlichen aun, Matäus 6, Varsch 10. Un dit es daut Jebäd, waut jie aule utwendich kjennen. Wäa kaun daut Unser Vater utwendich? Häft daut mol Haunt opp. Maun, daut sitt mie goot. Weetst du, waut du doa bätst? Wäa kaun een Dinkj sajen, waut jie doa bäden doonen? Waut bäd jie dan, wan jie nich weeten? Come on hia. Wäa kaun een Dinkj sajen? Vejeff ons onse Schult, soo aus wie aundre doonen. Wäa kaun noch een Dinkj sajen? Sien Wellen saul hia opp Ieed passieren, soo aus em Himmel. Un weetst waut, dit es daut Thema von dän. Daut es noch mea. Oba dit es daut Thema. Dein Wille geschehe auf Erden wie im Himmel. Ha jie junt aul nenjeloten, waut em Himmel passieet? Ha, weet wäa haft mie waut es. Woo kjenn wie weeten? Hast du Bibel jeläst? Doa rät et von, waut em Himmel passieet. Hast du aun jedocht, doa wua du opp dise Kjneeen lichst, waut wie doa em Bilt haben, daut doa dusende Enjel fa die een Leet sungen? Hast du eemol aun jedocht? Wäa haft? Doa sent eenje. Doa sent dusende Enjel, waut doa een Leet sinjen doonen, dee Moment, wua du die Jesus ergaufst. Daut es, waut em Himmel passieet. Wäa weet noch waut, waut em Himmel passieet? Well, jie weeten, jie wellen bloos nich sajen, un daut es uk okay. Oba doa sent wundavolle Dinja, waut em Himmel passieren. Un daut sajcht, wie bäden, daut saul hia uk passieren, deit et? Daut du een Leet sinjen met groote Freid em Hoat, met deeselwje Melodie, waut de Enjel sinjen doonen, wan du sitst, daut es eene Seel wadajebuaren. Daut es een Varsch, ekj weet nich mol, wua dee steit, oba daut sajcht somewhere soo. Ekj jleew, Johanes schrift daut. En 3. Johanes, veleicht 2., ekj weet nich, woo krakjt. Hee haft kjeene jratre Freid, aus wan hee sitt, daut siene Kjinja en de Woarheit läwen. Un wan ekj denkj aun Freiden opp dise Welt, ekj wudd krakjt soo sennen. Wan ekj kaun met eene jebroakne, vebiestade Seel toop sitten, wie kjennen Henj toop foten. Un wie gonen en Jebäd no Jesus. Un dee kjricht soon Dach et freidjet Jesecht. Weet jie waut, ekj fleej nom Himmel. Dit es daut dichtste bie, waut ekj kaun metfeelen met de Enjel em Himmel. Dee Freid to bejäajnen. Weet jie waut? Wie bäden, hia saul passieren, waut em Himmel passieet. Soo, dit es daut jeistelje Poat, dit es de direct connection, waut du un ekj em Jeist haben met Gott, doa wua dise Dinja passieren. Un daut es, waut Gott opp räakjnen deit, daut wie doa woaren beläwen. 1. Petrus 2,9: Jie sent daut utjewälde Volkj. Horcht emol. Un dit sajcht Gott to ons. Hee haft ons rutjewält. Un jie sent een kjennichlichet Priestatum. Jie sent een heiljet Volkj. Wuarom? Wiels jie sent ut dise Diestanis en een wundaboaret Licht nenjekomen. Dise Vespräakjungen sent doa. Un Breeda un Sestren, well wie ons doafäa hoolen, daut wan wie beroopen sent to een Kjint Gottes, dan sent wie daut Volkj, waut Gott well haben. Un wuarom well wie dan noch ful oppem Stool sitten? Best du Gott dankboa? Jie säden, jie wieren dankboa. Jie hoowen de Haunt opp. Un wan aul jie, waut vondoag ha Haunt oppjehowen, sie jie wellich toom oppstonen un gonen? Wiels dit es june Beroopunk. Sajcht hia wieda, jie sent von de Diestanis toom wundaboaren Licht beroopen. Frie un open, harlich, heilich. Daut es waut wie sent. Johanes 2, Varsch 19. Jie woaren dän Tempel aufbräakjen un ekj woa am oppbuen. Näakjste Dinkj. Dit es nich een Tempel, waut met Henj jemoakt es. Gott wont nich en Tempel met Henj jemoakt, Aposteljeschicht 7:48. 1. Korinta 3, 16, 17, weet jie goanich, daut jie de Tempel sent? De Jeist Gottes wont en junt? Un wäa däm vedoaft, weetst du, waut daut baste kaust, dän Tempel vedoawen en dien Hoat, wua Jesus bennen wonen deit, daut es met setten un stoonen. Bloos setten un stoonen. Dan woat de Tempel vefälen, dan woascht du däm aufbräakjen. Un dan sajcht hee, dan woat hee däm vedoawen. Soo, ekj jleew, daut es eene wichtje Sach, daut wie waut doonen doa. 1. Korinta 6, 19, 20. Jun Kjarpa es de Tempel. Jie sent dia jekoft derch daut Bloot Jesus Christus. Un Efeesa 2, 4 bat 10, Gottes Leew, Barmhoatichkjeit un Jnod derch Jesus, wie sent nenjesat en daut Himmelrikj. Daut es waut wie sent. Daut es een groota Rikjdom. En waut? En dise Jnod. Un daut sent nich onse Woakjen. Wie sent sien Woakj. Horcht emol. Ekj säd ieescht, daut es een Har äwa ons aula. Daut es een Har en ons aula. Un daut es een Har derch ons aula. Un dit derch ons aula es mie wichtich. Wie kjennen nich Woakjen doonen fa däm Har. Gott deit et derch ons. En Reema 8, Varsch 11, doa sajcht et, wan dis Jeist en ons wont, dee Jeist, waut Jesus ut däm Grauf ruthold, oppstonen muak, dan es et dee Jeist, waut ons läwendich moakt. Paulus schrift: Nich ekj, Christus läft en mie. Un daut es onse Beroopunk, jo. Noch eene Beroopunk, waut wie haben, es no Jeremia 31, daut es daut niee Bunt. Un doa sajcht daut krakjt daut, hee well selfst en ons Hoat wonen. Ekj well dien Gott sennen un du saust mien Kjint sennen. Doa brukt nich een Brooda dän aundren sajen: Erkjan du däm Har? Ekj woa junt aula kjanen, von kjlansten bat dän jratsten. June Sind woa ekj nich mea jedenkjen, horcht emol. Un dit es de Profezeiunk, waut es, un dit es de Kloarheit, waut Gottes Wuat ons jäwen deit. Un ekj un du, wält junt vondoag, wäm jie deenen wellen. Well jie noch lenja ful oppem Stool setten? Oh jo, dan kjeep wie ons noch soon sea feina Recliner aun, wie daut. Daut wie kjennen fein äwa Rigj un de Been noch een bät soo no Hecht. Dan some moaken noch een Vibrator aun, dan reist daut soo maklich. Woo! Om je Läwen, dit es opp hia to vekjeepen. Daut et Nodlen aun. Daut de Menschen mol oppstonen un schauften. Nu, ekj meen jeistlich. Dise groote Leew un Jnod, waut Gott ons beroopen haft, well wie schaufen gonen. Un dit es, wua hee opp räakjnen deit. Soo, noch een kort Enjstje, dan moak wie Schluss. Jesaja 61, 1, Lukas 4, 18, doa sajcht daut, vondoag es daut erfelt. Un daut es nu aul de 2000 Joa de latste Tiet jewast, wua wie bennen sent. Un wie sent noch gaunz aum Enj von de latste Tiet, no miene Aunsecht. Anyway, wie woaren aula nich lenja aus noch 50 ooda 100 Joa läwen. Soo, wie sent gaunz von 2000 Joa bat de latste Tiet. Un dise Profezeiunk es fa ons, wanea well wie schaufen? Efeesa 2, 19, jie sent nich mea framde Jast, jie sent Heilje. Aul jie Wadajebuarne, jie sent Heilje. Denkjt doaraun. Waut deit een heilja Mensch? Oh, no. Ekj sie mau soon prosta, eefacha Mennonit, hab nuscht jelieet. Waut woa ekj jleewen to doonen? Nuscht von soont. Weetst, wäa die daut sajcht? Fleesch. Dan läfst du em Fleesch. Un wan du em Jeist läwen deist, dan sitst du aul dise Jnod un dise Harlichkjeit doa bennen. Wie woaren aula toop erbut to een groota Tempel, wua de Akjsteen Jesus Christus es. De Profezeiungen wieren aul von Joaren ver Jesus kjeem. Un wie haben daut gaunze Testament nu aul 2000 Joa jehaut. Un du un ekj setten noch. Sto opp un go. Daut es miene Auntwuat. Dis Bu, dee waust een heilja Tempel fa däm Harn. Doa bennen wont Gott sien Jeist. Un ekj sie dankboa doafäa. Un ekj well junt bloos Moot moaken, hieet opp met setten. Got. Stot opp un got. Daut es, wuatoo Gott ons beroopen haft.